No yog kuv tus niam tsev cab mos lwj. Tam sim no tuav laib tus me nyuam phawj kub ntev yam pob ntseg xwb, kub tsis tau loj xwb, tus mos lwj yeej loj lawm. Kub nkaus dab no, ib leeg cab mas cab ces tshuav mus yam no xwb, ib leeg tub xwb ces zoo no. Kuv twb xav xav ua tsis tau pa li, no muab rau nws cab es kuv thaij kom tau me ntsis rau nws saib xwb. Kuv coj mus tseev, hais qhov tseev xwb mas kuv tus niam tsev no mas keej tshaj plaws tseev mas tsis tos leej twg, tos yus pab tuav tes tuav taw rau nws hlais nws tseev xwb, plab hnyuv everything nws take care tag nrho. Pab nws hlais nqaij caj dab tej xwb, xam xab los nws hlais nws tib si. Ib pliag no xwb ces cab tsis mus ces kuv ho yuav lawv pais hloov lauj. Nws lub tsev yog qhov ntsuab ntsuab me me ntawm no. Lub ib tas los nws tua ib tug kiag hauv lub tsev hauv tab sis raug tsis ncaj chaw ces lawv puv xub khiav lawm. Ces tag kis no wb rov qab tuaj, lawv qhib tua phom ces wb ho tuaj. Ces kuv yeej npaj tua phom xwb no tab sis tag kis no kuv saib no niag me me, ces kuv tos kom los ze me ntsis seb puas los xawb pob kws noj rau kuv mam li txhuam hneev tua na. Nws ho cia li, xyov nws hnov kuv los cas nws khiav lawm. Khiav ces kuv nyob ib chim no nws ho lug sab nram qab tsev los nyiag yaim kuv qhov niag kuv ua pub mos lwj kom mos lwj kub tuaj no. Ces ze xwb ces kuv thiaj li rau ntua qhov tsos sab tod ces tshab plaws ces tes sab hauv no ntshav mas laws xwb, tsuag yaws tsuag yaws xwb ces mus deb li ntshe 50 los 60 yoj xwb ces nws cia li mus pw tid huaj cheej. Kuv mam los cab lauj, hnyav ces kuv mam los cab lauj. Thaij no xwb.